បាទជម្រាបសួរវិលមកជួបសាជាថ្មីម្ដងទៀតនៅក្នុងនេតិ live ជាមួយខ្ញុំបាទសុកសុគន្ធហើយជាមសុកដែលនៅក្នុងនេតិនេះខ្ញុំលើករឿងផ្សេងយកមកនិយាយជូនលោកអ្នកស្ដាប់តែតកតងនឹងដំណើរបាទតកតងនឹងដំណើរដំណើរខ្លះនៃពិភពលោកបាទតកតងនឹងដំណើរខ្លះនៃពិភពលោកខ្ញុំលើកយកអំពីដំណើរខ្លះនៃពិភពលោកដំណើរខ្លះនៃពិភពលោកណាគឺជារឿងមួយបាទអចន្ទោចប់អាហ្នឹងខ្ញុំដោនខ្ញុំអាប់ឡូតទៅ YouTube ឈឺត Telegram ខ្ញុំអត់ស្ូវមានការនិយាយស្ដីទេខ្ញុំមិនស្ូវនិយាយទេខ្ញុំមិនស្ូវនិយាយនៅក្នុង Telegram ដឹងមិនបានខ្ញុំមិននិយាយក្នុង Telegram វាចេះការនិយាយស្ដីក្នុង Telegram វាមានពួកអាអង្គពុកតបាតខាន់សវណ្ណវាឆ្លប់យកការហើយអាអង្គពុកតបាតខាន់សវណ្ណវាជាមនុស្សអន្តរថៃដែលវាស្រង់យកពាក្យសម្ដីកូនក្មួយនិយាយទៅយកទោសកូនក្មួយខ្ញុំវាយកទោសមិនបានទេទោះបីវាធ្វើម៉េចក៏វាយកទោសខ្ញុំមិនបានដែរតែបើខ្ញុំនិយាយជាមួយកូនក្មួយវាថតសម្លេងកូនក្មួយទៅវាតាមផ្ដន់ទាតាមមូលបង្កាច់យកទោសកូនក្មួយកូនក្មួយនៅស្រុកខ្មែរមានទោសដោយសារវាហើយវាជាមនុស្សចាក់រុកឆ្កែស្គាលបំបែកខ្មែរណាក្នុងគោលដៅបំផ្លាញរដ្ឋាភិបាលតាមបដិវត្តស្របអត់ក្លិនអត់ពណ៌ដល់អញ្ចឹងអា Telegram ហ្នឹងខ្ញុំមិនសូវនាំកូនក្មួយនិយាយទេពីព្រោះអីខ្ញុំចង់អត់ចង់ឲ្យកូនក្មួយមានទុកទោសដោយសារខ្ញុំខ្ញុំនិយាយទៅទោះបីខុសត្រូវពួកអាអង្គពុកតបាចជនទុច្ចរិតវាអត់មានមកធ្វើអីខ្ញុំបានវាមូលកាច់យ៉ាងម៉េចក៏វាមិនដឹងជាធ្វើអីខ្ញុំបានដែលខ្ញុំប្រើជាភាសាខ្មែរថាវាមិនអាចមកប៉ះលឹងខ្ញុំបានវាមិនអាចមកប៉ះលឹងខ្ញុំបានប៉ះសំបីតែព្រះកេសាលឹងខ្ញុំមិនបានផងដល់អញ្ចឹងទៅបើខ្ញុំនិយាយជាមួយកូនក្មួយនៅ Telegram វាយកទោសកូនក្មួយណាវាយកទោសកូនក្មួយឧទាហរណ៍ថាកូនក្មួយ LDP អីចឹងវាយកទោសកូនក្មួយណាកូនក្មួយនឹងរងទុក្ខវេទនាហើយខ្ញុំមានការទទួលខុសត្រូវមួយខ្ញុំមានគេហៅថា personal responsibility ខ្ញុំមានការទទួលខុសត្រូវខ្ញុំនិយាយអ្វីអត់ឲ្យអ្នកណាមានទុក្ខមានទុក្ខដោយសារខ្ញុំទេណាបើខ្ញុំជាអ្នកនយោបាយវិញខ្ញុំទៅឃោសនាខ្ញុំអត់ឲ្យប្រជាជនមានទុក្ខដោយសារខ្ញុំទេណាខ្ញុំអត់បបួលឲ្យប្រជាជនទៅបែកក្បាលទៅជាប់គុកទៅពោមុខទៅពោមាត់ទៅឈឺខ្លួនខ្ញុំអត់ទេបើខ្ញុំជាអ្នកនយោបាយខ្ញុំអប់រំប្រជាជនឃោសនាប្រជាជនឲ្យធ្វើការតស៊ូដើម្បីសិទ្ធិសេរីភាពអហិង្សាហើយស្ងប់ស្ងៀមហើយរយៈពេលយូរអង្វែងខ្ញុំអត់ឲ្យប្រជាជនទៅលោឡាទៅស្រែកទៅឆ្លោះទៅទាស់ទៅបែកមុខបែកមាត់ទៅជាប់គុកជាប់ច្បាប់ខ្ញុំអត់ទេអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំអត់ធ្វើនយោបាយពពោះខ្ញុំនឹកឃើញថាប្រជាជនខ្មែរវនៅស្អប់គ្នាណាណានៅស្អប់គ្នានៅនៅតាមកាប់សម្លាប់គ្នាធ្វើបាបគ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំដកខ្លួនថយខ្ញុំខំប្រឹងរៀនសូត្រដើម្បីធ្វើនយោបាយបើទីបំផុតខ្ញុំបោះបង់ចោលទៅខ្ញុំបោះបង់ចោលទៅបាទសូយ៉ាស្រីអរគុណលោកហ៊ុនសែនគាត់ប្រហែលទេសម្តេចហ៊ុនសែនគាត់កាន់និយាយប្រហែលទេខ្ញុំស្ដាប់ហើយគាត់មិនបាននិយាយនេះទេគាត់គាត់និយាយប្រហែលទេដូច្នេះហើយអាហ្នឹងទស្សនៈខ្ញុំអត់មានអីសំខាន់ទេរឿងហ្នឹងអ្នកណាក៏ការចាស់ឈឺស្លាប់ធម្មតាទេគាត់ណាសូយ៉ាធម្មតាអញ្ចឹងបងប្អូនណារឿងបន្ទប់ Telegram ខ្ញុំពីមុនខ្ញុំនិយាយអីច្រើន
tại cõi máu ông phục tập ba đặt nom đòi à cầm tu để vô khăn sơ văn năng về che ta ruột rương bong phong con mui chản pe đòi ruột rương con mui chản pe chẳng tới khi ông ắt chẳng ai miền pa nhà hà nè nè nhưng ắt chẳng ai miền pa nhà hà chuông cá con mui khá xua khi ông ấy chẳng nhưng tha mui ơi chụp giấy tay hai đứa mình đánh ban cho khi ông prap con mui đã chụp ai giấy vì phần giấy tới con mui miền tổ à lấy cái tiền họ dừng kịch mà nơi bờ tây campuchia nè bộ LDP chỗ chặt rồi mình chỗ chặt cái đó cái nhóm có thọp to và chỉ mùi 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 LDP nè mùi mùi LDP có thọp xuống chỉ mùi nhóm bàn tay sạch chặt thọ bọc nhóm cứ ở miền tây cả ở mùi mùi LDP chọp cục chọp cho vạn tệ nè à khăn sơ ván ong bột tập bát với tam chia bát bộ LDP con mùi LDP này dễ ấy vì chạp tô hả? Ta phải chạp tô bán để đại cục à? Nghe? Khmui mui nó còn là dây ấy khó hả? Chọp cục nơi bồ sát nè bạn. Nghe? LDP á, chọp cục nơi bồ sát nè bạn. Chùm nay khi nhóm á. Khi nhóm chứ luôn. Khang vị sai này dốt bái chùm mui nâng LDP tại khi nhóm mình chọn ai cùng khmui chọp cục chọp cho bạn đấy. Anh đang chăng á? Anh chăng hay? Ở khi em khơi con khmui khá là như vậy. Chúng ta khmui sợi khá là mà như vậy. Nhưng ta khmui ơi. Công dây ở năng dây tư kìa. Của thân ạ. Vì phụ hình nơi bà tê Campuchia. Vì mình. Công tu rì vua. Đã đá thơ bạp khả mài. Nhá. Đã đá mua bằng cách anh chăng tư kìa. Đoàn chăng tư kìa. Nơi khăn ông bật tục telegram khi ông ọt chọn ai con khám mối này dây ấy. Đại bộ tù rì dù hắn về thơ bà bà nè. À nâng chìa ca tù lô khó trái nè. It's my personal responsibility. Nè. Khi ông ọt chọn ai bọn bà ôn miên bà nhà hà. Vì bố sừng công chết dưỡng xâm bố mình nơi tù rì dù hắn nè. Nè. Bọn bà ôn xâm hà nè sừng công chết dưỡng nè. Nè càng bột sạc sàn nè. Thay thân ô ấy. Xâm bố mình nơi tù rì dù hắn nè. Mà nước ai ốp lôn bạc con kia. Cả vi tuông. Mua bằng cách. Chị ăn cái bà xì cái bà. Chị ăn cái tôi xì cái tôi. Chẳng nhóm ọt chọn ai bọn phụ nít. Bán chìa à bà tục telegram. Khi nhóm nó ọt sợ như vậy đi. Bà châu đi. Bà châu đi ọt sợ như vậy đi. Bà này dây bà nó khi nhóm. Sva cùng ai châu lại. Bàn tay vì ọt bàn. Vì cổ thân ạ. Vì cổ thân ạ nè. Vì cổ thân ạ nè. Vì chọp cục chọp cho bạn. Bà tranh mà tệ ọt bàn nè. Bà này dây rương plau phết. Này dây rương phạc xra. Này dây lương. Ây à nó về mây thế. Bà này dây rương ấy. Ta này dây rương sừng cúm nâng bàn phòng. Này dây phát ra chọc cục. Nè. Mình chẳng hãy bàn. Côn khmui xong nhầm châu bà tốp telegram nhầm mình áo ấy. Nhầm mình chọn ai côn khmui từ. Từ rôn cổ tê. Nhưng mình chẳng á. Mình chẳng khi ông nâng lực. Nơi khi ông sâu này khi ông nâng lực. Ông bị tầm nai khá khá này bị phục lục. Tầm bốn khi ông chẳng này dây rừng rột dồn rừng làn. Nhá. Rừng làn. Ở bởi phái anh thích. Rừng rột dồn. Công. Rông chạm phá lực rột dồn. Thông thông nơi khi ông bị phục lục. Rung chạm phá lứt rốt dân thông thông nơi không bị phốp lộp. Chỉ phải xe hạ thông đang đọc nơi không bị phốp lộp. Rung chạm ni mùi bàn đạc tư đại phá lứt cảm bọc luôn. Nhá. Rung chạm phá lứt rốt dân. Nhá. Thông thông nông bị phục lục bằng vài cô đào từ phần lịch làn à kì xì nì nhằm chọn chủ nghĩa tha chạp bị chân nằm ở phây bì ni tới cầm hôn thông thông. Nè, cầm hôn thông thông
nơi không bị phục lục đài là bay là bay đài lụ rợt dồn phá lật rợt dồn nâng kê chạp đá bánh chốc thơ combustion engine kê chốc thơ machine lan chạy sang ngay machine lan chạy sang chạy mà xuất kê chốc ai kê bài cổ đài kê tư phá lật rợt dồn akisani kê hạ EV na electric vehicle dương hạ EV kê nôm khne bằng vài hai krom hôn Honda bạn bằng chọc cầu đài rồi bọc luôn khăn ông ca phá lật machine lan chạm sang chạm xuất hai krom hôn Toyota bằng chọc hai krom hôn Nissan bằng chọc hai nè à, krom hôn đợt tây lược lên tại krom hôn American krom hôn phá lật rốt dân là bay khăn ông bị phốp lộp nghĩa tờ rộp EV nghĩa tờ rộp lan à kì xin y tại khi ông chẳng chẳng miệng chè bì chân nằm mà phê bì nì bì chân nằm bì bòn mà phê bì nì tờ đó chân nằm bì bòn xàm sập về miền bầm bay chân nằm về miền bầm bay chân nằm nè bì chân nằm bì bòn mà phê bì tờ đó chân nằm bì bòn xàm sập về miền thề rạ về liệp bầm bay chân nằm sân tu này ca chiên tờ đó chân nằm xàm sập anà cốt này rột dân à kì xin y anà cốt EV mình toàn chụp bà thay thức bắt tay ឧស្សាហកម្មផលិតរថយន្តលើពិភពលោកបានងាកគោលដៅទៅរក EV ប៉ុន្តែ EV industry does not have clear market view មានន័យថាទីផ្សារនៃរថយន្តអគ្គិសនីទីផ្សារនៃឡានអគ្គិសនីឆ្នាំ30មិនទាន់ឃើញច្បាស់នៅឡើយទេមូលហេតុអ្វីណាមូលហេតុអ្វីមូលហេតុថាគ្រប់ឧស្សាហកម្មទាំងអស់វាត្រូវមានមេវាត្រូវមានមេណាវាត្រូវមានមេដឹកនាំហើយបើមេហ្នឹងមិនព្រមទៅទេមិនទាន់ដឹកនាំទេទីផ្សារnay ឧស្សាហកម្មនឹងអត់ច្បាស់ទេ every industry has a leader បើ leader នឹងអត់ qualify អត់តាន់ទៅដល់បើ leader នឹងអត់ដឹកនាំអាទីផ្សារនឹងទេអាទីផ្សារនឹងវាមិនងាយមិនងាយមិនងាយកើតទេវាមិនងាយបានជោគជ័យពិតប្រាកដទេអូខេអញ្ចឹងនិយាយខ្លីស្រួលស្ដាប់ខ្ញុំក៏លេចឃើញថានៅក្នុងពិភពលោកនេះចលនាឈានទៅរកឧស្សាហកម្មរថយន្តអគ្គិសនីវាបោះពួយទៅហើយប៉ុន្តែអាមេរិកាំងយឺតជាងគេអាមេរិកាំងយឺតជាងគេអឺឈានយោមបើអត់មានអ្នកណាស្ដាប់តែសោះហើយចូលមកធ្វើអីហើយចូលមកធ្វើអីអាចារ្យអាចារ្យឲ្យចូលមកធ្វើអីចូលមកផឹកទឹកនោមតែសោះចូលមកអឺអឺជាអីណាហើយចូលមករកអីតែសក់បាយចូលមិនមកស្ដាប់អាកូនចេះនិយាយចៅអូខេអញ្ចឹងប្លុកហើយចោលមួយកុំឲ្យបាក់កៅឆាយនៅក្នុង show នេះអញចូលចិត្តអាណាមចូលចិត្តស្ដាប់ឯងជួយសម្រួលការងារឥឡូវចេះហើយណាណាជៀនយំជួយសម្រួលការងារកូនឯងប្លុកកូនឯងចោលឲ្យកុំឲ្យបាក់អូខេកូនណាចប់អូខេអញ្ចឹងអាមេរិកដែលជាមហាអំណាចសេដ្ឋកិច្ចអាមេរិកវាយឺតជាងគេ American EV industry will fall behind
Nè. Và American EV industry nó will fall behind. Miền này thả usaha cam EV nơi xã hạ rọt ở mình nhé. Với dự hay bị thả dự đi bọn phụ ôn đại ọt dù bọn phụ ôn thả hí à mình đấy căng mà ha nát on này on mẹ chăm nhóm phép mẹn on này tại vì ọt toàn đặt cô đào American chong EV EV phía mà lời cho mạch bàn chứ American về dư vì ở toàn xâm rạch cô đau vì ở toàn đặt cô đau American chia mà hàm nạch chia mà hàm nạch ô xa cầm American mình đặt cô đau nè mình đặt cô đau mình toàn đặt cô đau American còn tên là dây ta xam sắp xam sắp răm cứ chia ảnh à cốt EV còn tay nơi lưu thân nol xa rốt Amrik lan EV và priếp thiếp tư nâng bỏ tế ạ phì vọt thông thông nơi lưu bị phốp lộp rốt dân EV nơi xa rốt Amrik nơi lưu đoàn vì thay xa rốt Amrik tích chiên kìm phật ở lưu số tiệt hãy cho mạch bàn chìa American vì tích chiên kì mạch bán chia American về mình prom chủng rối nhỏ EV nâng bình thân nào và chạy cả vị chia về dưới đấy ở tệ American kết khâu hay ở tệ cho riêng bạn đi than American ở miền bắc nhà bạn đi than vì bộ emission level bao xa rồi American về ở khu vực chiến trận nè và tọa mà tiết nơi bây giờ đã bị phục lộ cầm phong tay ta ôn ta ai thả khóa bệnh cháu khóa mà rút khóa sang nơi bây giờ đã ở rộp cầm phong tay ta đó khi đó đòi xa bệnh anh ta nẹ lang thay American có lang thay hãy cho mạch bàn về ọt tàu EV chùm lời American xoay bệnh cháu nè xoay bệnh cháu hù đấy mình chăm bắt phải nhập tới EV đi tí mũi miền sang chạy American ở miền fuel crisis đi ở miền vị bắt brain internet đi nè tí pi nè tí pi American chiết pull nơi lơ bạc để than American mình cửa thân ạ bị pro ấy bị pro rốt dồn American emission system về là o chẳng đòi xa cả cút bọc bị chia cho American cho chặt chỉ lan thâu mai lươn cầm lang khang chạ sang sẵn giờ lấy bỏ xong bay được nhóm cho chặt làm chạy sáng chuẩn bắt trở bấm bấm tự mong đồ lên vã tự mong nhá ok nhá bọc lập liêm làng cao sắp cái lô mà mong bắt mỗi cái lô mong vâng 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 nhá trong tranh lan tranh cao và man sơ gống ấy lan tranh ba nữa cùng lăng với chuẩn cục nhá ok ấy sẽ nhóm châu chất lan sáng chẳng hãy ban chia ưu xa cam ảm rịch nâng vì nơi dứt vì ọt đạ cổ đại ok à lỡ bọn bọn xua tiết hả hế bị phục lộ cái tàu á ảm rịch căng dứt chuyên kế on chuyên kế ảm rịch căng người ta anh on on ta anh ọt tử anh tư tam tùm na ai nhảy thơ anh ai thơ anh vì phục bà sân á chị anh mình phóng đặt từ EVT xa EV ở thể lập hiệp thế the EV market nè nè ôi xem ngay pu ở treo chai đấy con phần là pu có ở miền thời ca này nam mà vật nè pu miền pre nè con pu miền pre sa ma sam put nè con nhé ở treo chai pu ở treo chai đấy phần là xa đo lớn chỉ mỗi pu pu chưa mà nuôi reactive pu mình sai đi nhé chẳng American
Vì tha anh tới na tới tới. Anh chọn tới na cái tới tới. Bàn tay tay cả là đây giả rốt ảm rịch. Bà này dây ổng bị phơi kẹt mà nè cũng khang rốt dồn. Ảm rịch cắn cứ chìa bà tế đà mình phơi kẹt mà nè cũng cầm phùl khăn ông bị phốp lộp. Phơi khuất khoai hay nâng bảo vay anh phơi. Rồi bà xã rốt ảm rịch khăn ông mà square mile. Rồi có mà cả lô mẹt cả là ảm rịch cắn lệnh mùi khang phơi kẹt mà nè cũng. Pol cứ nơi lớp tay đây cả là rồi bỏ American rốt dồn chả ná. Chẳng American cứ chia tiếp xa. Anh tự ý ví của tớ anh mình toàn tớ anh tớ dứt dứt. Đôi chân này hai ổ xạ cam rốt dồn anh. Cả cút American cho chật chi lan thống hay cầm lang khlang. Anh sẽ bài tam nắng. Chia rô hình giống. Anh tớ tớ tớ. Chẳng á, ổ xa cam EV. Tốt bây phá ơl phân nà cái đôi. Có tay anh ta nghĩa mưa mà đi khẳng. Chào kèng stong đà đài hay nữ. Chào kèng ạ toàn stong đà đài tì. Bảo chào kèng ạ toàn stand đà đài tì. Stand đà đài bên đây thà bọt than mà cắm á. Bà cá bọt than hay nữ. Chào kèng ạ toàn đi. À nà tình EV. Tính tới bàn tay bà pra toàn toàn bà pra mình toàn à EV về đồ đồ ấy vì bố stong đa về nơi lơ à kèng bà tê chân mà bọn bố nổi lên nè nè bà tê chân mà bọn bố nổi lên nè ốc bà má tha chân bà cát rột dân EV rộp lên rột dân đã lơ phơi chân. Có chắn thưa stong đá ở bán. Stong đá nơi ở Mỹ. Nhá. Khi ông sửng kết khơi sai sập chân nam hay bóng phá ổn. Cứu rút ổ xa cam tầng ổ. Ba ở Mỹ căng mình prom đặc cô đá stong đá tê. Ổ xa cam ấy cái đó có mình nghe chanh đây. Khi ông phép về hướng DVD. Mình chá mẹ DVD nữa. Bọn bộ mình chạm với CD, CD màu DVD. DVD ở Mỹ Căng ớt đã xong đá ớt chẳng. TV, TV. TV thì bộ mình HD. Đó khỏi mà 4K. À lâu nâng lang phẩm 7K. À lâu mình phải chạy cặp với chia ấy chả nè. Bà ở Mỹ Căng ớt đã xong đá. À TV nâng ớt chẳng. Mình xin được chạy. Hãy chọn mà xin chạy mãi cái đó. Hãy chọn thử mấy cái đó. Bảo ọt standardized by American standard. À mà xin chạy lúc ọt chạy. Mên này. Cứ American tạo vì ọt đã standard. Tiếp xa chọn tư kháng nào cái đó. Ọt ổ về tư. Tạo vì ổ đùa lập ngà phố thằng ọt này. Chẳng vừa tới cầm hôn dạng thông thông để phá lết rớt dồn vệnh. Cầm hôn Toyota. Cái bài mục bụng kê tới EV hay. Còn tại kê reserve combustion engine. Smeap Land Amrit. Smeap Land Amrit. Land Toyota nơi Amrit. Rồi chỉ Land chạy sang. Nghe xuất xây bằng mô này. Nghe. Nè, bọn môn ní ní có cựu bằng riêng nè, mà rịa. Many year experience in high school. Nha? Để khi ông dễ bị ca sạc xa ấy, nó có nơi sạp nhau mà. Nha? Hay có nè, sọ bạc bọn môn nhau tiền. Nha? Chẳng á, Toyota nghĩa một Pruinta EV. Đàm bấy ấy, đàm bấy tới chạp tiếp xa chẳng. Đàm bấy tới chạp tiếp xa nơi ở rộp. Phần tay ọt hiên bọc bóng cháu tìm xa mà rịch tế. Nữ tay riêp chóm ông gặp hiệp muối. À, khởi nhé bọn mô ní bằng riêng mà phây pram chân năm nơi high school. Nha, sắt tập bộ cửu cơ xa là khi ông có cửu. Nha, bằng nằm bán cửu nào mà rịch tế. Cửu nực sọc Thái sọc Philippines. Nha. Nhưng chẳng.
Toyota phòng vai một pruin bạn là Toyota Reserve combustion engine smart lan ở Mỹ à, Honda đỏ tầng ơ oh, từ EV Reserve combustion engine ở Mỹ Nissan và cả ngày này nè Nissan á Nissan và cả ngày này bạc ngày này ngày này Nissan bạc cả đặt từ EV được không Reserve Combustion Engine Technology nè mày khởi nghiệp pon về chia đấy nè khởi nghiệp pon về khởi khởi nghiệp pon chia đấy nè hello Samantha khởi nghiệp pon về chia đấy mất ban nghiệp pon về chia việc đăng tha về ô hòa mỹ ở bàn này all the Japanese big car manufacturers they know very well that their market is America cái tới tận đá market nơi chân cái tận đá market nơi Europe phần tay cái ở đài chào làm mỹ hai phần cái chạm mưa làm mỹ nhé chạm mưa làm mỹ hai Amrit ở đài uất đây Amrit căng sọc ngay về thay về thưa battery ở bàn nè miền đại khát chấm on làm rich tha à thmo xem nhé EV nữa nè chấn về là o chieng bảo hàm rich tiệt Amrit căng ắt khoal ắt khoal ắt khoal mà ông ấy về ắt đặt cô đai bảo phồn hai mu là hai đứa ắt đặt cô đai về miền prey chân chạm về o hai đăng mà chứ bảo phồn là Canada xong chìa miễn bóng phá ôn khá nơi Canada ở châu chất Amrit tế phần tay bóng phá ôn thở chăn Amrit căng cho mỗi Canada cứ bóng phá ôn khá nè vì chìa brother and sister nhá rót tha phí bao Canada tụ bày chuyên cái đôi đám cái đôi mình châu chất Amrit căng mấy cái đôi Anna cốt sai tới cách Canada hay Amrit căng chìa bị xét Canada Amrit nâng Mexico bày bà tế nâng Anna cốt cho mỗi khá nè Mexico cứ chỉ chấm nái mùi nây ảm rịch. Canada cứ chỉ bóng phá ồn. Và chia chuẩn ai mình châu chất khá nè. Rót tha phí ba là ai chơi lời đã khá nè. Còn ta chỉ vứt cho mùi khá nè. Nhá. Úc xa hạ cam lan nơi sọc ảm rịch. Cứ chia ả nà cốt ở bọc Canada. Bóng phá ồn đăng mạch bàn ả nà cốt Canada đấy. Tìm mùi Canada ta chạy khá nè. EV technology đặt cọ ta mình xuống ở đá đi à lan EV nâng được chạy khăn mình đến chạy mò ở chỗ xuôi mì lại ô à Tesla nâng vía vía chia technology trên mốc bên tay có vía ở toàn standard đây lan EV nâng can đã ta mình xuống chạy mò ở chỗ đi bọn mình chẳng thế về miền Tây nhá, bọn nơi Canada thì chả, mình chẳng thở ca chả sang, miền ta fuel engine này, để tụt chỉ mùi nó ngả thì chả khang ban, nhá, anh đang mùi, hay mùi tiết đang mệt chứ, Canada miền sạch, cả sen oi, miền chả na. Bạn này dây về rương prêng vậy nhé. Nó. Bạn này dây về rương prêng vậy nhé. Canada miền tổng hôn prêng tràn chiêng Ả Rập đi Saudi. Hay nơi chóp Ả Mỹ. Hay chiếc bóng phá ôn Ả Mỹ. Ta. Cái sóc chất tục ai. Sen oi cái nâng khát đấy. Nó. Ok. Đó. Chấm nay Amrit nhé. Còn đây Amrit miền Pre nhé. Pre chiran nà bọn bọn ơi. Pre chiran nà. Nà Amrit càng miền Pre chiran nà. Hai Mexico. Mexico miền Pre chiran nà bọn bọn ơi. Bà tế bay nâng miền Pre chiran nà. Đôi chân này hai kê mình phải nhập tới EVPT. Nà.
nè kì kì mình phải nhập nè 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 kì mình phải nhập từ EVPT vì bộ EV về men toàn số này nè sọc ngay nè nè EV phía chán cứ 500 km cho cầu sạc thơm mà đón bạc bán 500 km cho cầu 500 km cho cầu mà prai nè mình đã bán nè bong phôn lan nè lan ở Kisani á sạc thơm mà đón bạc bán 500 km đó khi ông tin như mà thơm mà mấy nhóm trong bạc từ New York á nhóm trong từ New York nhưng bạc bán bán này ở xuống lên nè tí môi chạy thơm mình lươn tí pi phải mỗi km bên khổ vậy nè vì ắt cục là bươn nhằm trong bang tây New York à. Bà này hay tây New York anh à, không miền đây ra tầm nào clay ta miền này khá nó tập đoàn mẹ sẽ chủ sật à phẩm phơi màu miền lan EV na thì bạc bàn phơi màu mà hay anh à, miền bên lên coi chạy mòm phải phải mà nốt xám ra mà nốt bay máu buồn máu anh à, miền bên anh à, miền bên tầng coi chạy mòm cái chạy sang ta đọc mà nốt cái chạy sang ta pram mà nốt nhá à buồn rồi mày đó từ từ máu vụt khâm từ New York máu với nhọt đọt tê hay nè nhá đôi chân hết việc ọt xuống tê vọt xuống tê chẳng à mấy căng với tam tầm nào chẳng vơi tới bình có bay cầm hôn dạ nâng cái đạn từ từ EV men bàn tay cái mưa làm rịch hai rương mũi tiết nhầm trong chỉ mới bong bồn về miền cao sập sai thay combustion engine nâng về có khoa bạ để than cái bán sập sai thay mà xin lan chạm sang chạm mà sột nâng về có khoa bạ để than sầm nô số thay ta bật rửa tệ khi em xong chỉ mới bong bồn thay bật tệ ở bất tế combustion engine technology with emission system ai nâng thơ ao mà xuất hay nâng sang nâng ớt có khóa tế tí mùi combustion engine technology upgrade về tới tí pi emission system upgrade tới pollution ớt very low cho hai đôi mà đặt bàn cái tờ EV cái tờ EV bị pro cái chẳng có sang ưu xa hạ cảm thầm mày bàn cái tờ EV nhưng chẳng ảm rích căng vì chị bày đa ưu xa hạ cảm sạch tờ về với tờ cáo kê bỏ vô lấy nè đôi chân này hay dương ạc đăng tha ta ảm rích căng về đa ưu plâu nà nè lời đi vì bố ấy, vì bố Amerikan, vì thứ ấy, vì ở đại phép ấy. Khi ông sẵn kết khơi là biết về đặc nôn một xa cắm, về tên mà. Nè. Tại bà bọn phá ôn chưa ca khô xa nà thảo mà xin là nâng về cực khóa mẹn tê. Nè. À, fuel economy tập bệ tê, sắp hàn ra. Tạm cả bất fuel economy, it's not important. What important chiên kê cứ fuel efficiency and clean nè nè cleanliness of fuel Amazon nâng ai đọc sang nâng tới hay ọt bồn bạc đi thàn nè tân tâm nghe nâng nhầm trong phải hợp ta chung thơ đôi khi nè bỏ bồn chung thơ nè cái khô sna bình bị phô lô cái thật chung thơ đọc tới việc việc có khóa bạc đi thàn ọt đi bỏ bồn ắt đi. Ôi ta cài burning technology hay nâng emission filtering à chung thơm nó đập tới ắt ắt cả khóa đi. Mù là hết
đại kê nị dây tha chung thmo cả khoa bạc thán vì pro kê chong đô giả cam nhé phương phương ok block phương phương chào mùi o con ban bẹp ở đăng tha chuẩn đề chán nhé nhé bà khi nhóm khuyên cầm nát mà thơm anh nhóm ban mà rồi nơi xóa mệt bỏ bốn nhé rồi nơi tẹt đôi vang nhé miền bình nhà thay thay nhé เพื่อนเพื่อนดักยมอดกับนาได้ไหมยมอดกับนาได้ไหมยมอดกับนาได้ไหมยมในเตะโดยแวงนะซีสนอกซีสูลเมียนปัญญาเฉลี่ยไว้เมียนกาแจ้งดังเมียนปันนายลายลายตอลครูนอดเล่นระบายซีซองอดจุมาอดผักเสียอดยีดามเก๋รู้ในดอยจริยาทลายธนูสลบฉบับเจ็บปวดรอดอเมริกันเรื่องไอยมอดกับนาเนี่ยអ្នកខ្លះស៊ីបាយនឹងកោរអត់នៅឡើយណាស៊ីបាយកោរអត់នៅឡើយណាស៊ីហើយអាដៃប្រឡាក់អត់លៀងទៀតយកជូតសរងជូតខោនៅឡើយមកមានកំណើតជាងខ្ញុំហ្មងបងប្អូនមិនអញ្ចឹងណាអានឹងអញ្ចឹងហ៎អញ្ជ័យលេងអញ្ចឹងប្លុកចោលមួយទៅចប់អញ្ចឹងបងប្អូនអាធ្យូងថ្មនេះគេដូរឧស្សាហកម្មទេអាប្រេងឥន្ធនៈនេះគេដូរឧស្សាហកម្មទេណាហើយឧស្សាហកម្មបាតេរីណាឧស្សាហកម្មអគ្គិសនីណាអត់តន់ជាក់លាក់ទេណាណាចាវណ្ណៈអត់មានសម្ដីហួសអីទេខ្ញុំគ្មានបានហួសសម្ដីអីទេណាអត់មានចាប់បាច់ជួសអីទេខ្ញុំខ្ពើបណារឿងជួសសម្ដីអីណាពីព្រោះខ្ញុំអាយុ60ប្លាយឆ្នាំខ្ញុំនិយាយអីខ្ញុំដឹងខុសដឹងត្រូវខ្ញុំគ្មានខ្ញុំគ្មានទេអ្នកដែលទាំងអស់មកយកម៉ែតមកវាស់ខ្ញុំគ្មានអំណាចអីមកកាត់សេចក្តីលើខ្ញុំទេអត់មានដូច្នេះគ្មានបបាក់ជួសអីទេខ្ញុំអត់មានឃោសនាបោះឆ្នោតនៅកម្ពុជាអីទេអូខេខ្ញុំបញ្ចេញមតិសាធារណៈដូច្នេះហើយកុំច្រឡំអីសោះណាណាណាអរិញ្ញចឹងអនាគតអគិសនីមិនតន់ទេណាចុះហេតុដោយម្ដេចបានអឺរ៉ុបកំពុងតែសម្របទៅអគិសនីប្រទេសអឺរ៉ុបមានបញ្ហាធម្មពលប្រទេសនៅអឺរ៉ុបត្រូវទិញប្រេងឆៅពីរុស្ស៊ីត្រូវទិញអូស្ម័នធម្មជាតិពីរុស្ស៊ីដូច្នេះការដែលសម្របទៅកាន់ EVសម្រាប់ទៅកាន់ solar system គឺដើម្បីដោះតល់របស់ខ្លួនពីព្រោះប្រទេសអឺរ៉ុបវាអត់មានប្រភព energy ដោយសារប្រទេសអឺរ៉ុបអត់មានប្រភពថាមពលប្រទេសអឺរ៉ុបត្រូវងាកទៅរក EV ណាអានោះរឿងហ្នឹងចំណាយស្រុកចិនងាកទៅរក EV ពីព្រោះខ្វះថាប្រភពថាមពលណាធ្យូងថ្មក៏ចិនខ្វះប្រេងឆៅក៏ចិនខ្វះដូច្នេះចិនត្រូវរក EV រីឯប្រទេសអឺរ៉ុបងាកទៅរក EV ពីព្រោះអត់មានប្រភពថាមពលនៅអាមេរិកថាមពលវាប្រើមិនអស់បងប្អូនដឹងទេគ្រាន់តែធ្យូងថ្មនៅអាមេរិកមិនដឹងជាយកទៅធ្វើបរ៉ែនអីទេបងប្អូនអើយប្រើមិនអស់ទេអូស្ម័នធម្មជាតិនៅអាមេរិកប្រើអត់អស់ទេបងប្អូនអើយហើយបើប្រេងវិញប្រទេស3នឹងរួមគ្នាប្រើអត់អស់ទេ100ឆ្នាំទៅមុខទៀតអត់មានបញ្ហាទេអញ្ចឹងអញ្ចឹងអារឿង EV នេះវាជាការប្រទែងបន្ទងផ្នែកឧស្សាហកម្មទេហើយបើអាមេរិកកាំងមិនទាន់ដាក់ស្តង់ដាទេឆ្នាំ30នឹងប្រហែលអត់ចាញ់ទេវាទៅដល់ឆ្នាំ35តែរឿងមួយខ្ញុំចង់ប្រាប់រឿងមួយនៅពេលដែលអឺរ៉ុបហើយនឹងចិនរុញច្រានឡាន EV
sáng có ọt chọc thảo, sáng có ọt chọc thảo, hai đôi mà đấy bàn sáng ọt chọc thảo, lan cam nhông thông thông, nơi ở rộp, ọt ạc y vi bà nè, nhá, rốt dân hay nâng cương chạc, nơi rô si, ọt ạc y vi bà nè, cương chạy hay là rốt dân thông thông đặt tùm nênh nơi chân ọt miền pra EV ban này. EV ban ta lan đá ức. Nó. So say David. À lan ọt đá ức á. Lan đá ức tối tối với chứ EV á. Bạn ta thông thông miền EV. Nhưng phải hấp tới xong bay ta chân về mà uột EV bus ấy nè. Có ra là chỉ sạc khay cắm nè. Vì ọt toàn miền EV đi. Tôi tự với nhé. Electric city consumption. Cứ ca prai prai tham mà bố là kì xe ni nè sọc chân. Khoa khát. Vì bố là kì xe ni trái chai tư. Rốt lưng là bươn lươn. Nó. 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 À, thi đa bốt. À, bà thao cũng chân block thi đa bốt mùi chào phần. Chai than nè nè. Thiệp bốc chạy than mùi nợ bạc miền bà nhà hài bà đi than nhóm sát xóm nhóm bạc lan chạy sáng à nà tư y vi tư nhưng chân á sọc chân á còn tay sạch than ni chạy à lan y vi ọt toàn cực phòng hai tham mà bố là kì xin ni nâng sọc chân việc đá đòi thiùng thmò. Bởi màn khai môn nơi chân nằm ở phây mối đạch xam xa bì khát. Đạch phlường. Hãy cho đo đạch phlường. Né. Đo bì đạch phlường tới AEV nâng. À lan đạch nâng bạc cát đây. Bạc ọt cát. Europe. Né. Còn nơi kịch mà rùi. Chân nơi bì đạch bụi nâng tới EV sang ọt toàn chọc thay với bọn bọn. Sang nơi lan thay. Công sơ màn đã tới EV đó chứ nằm xa sắp nó sang cho flight ở cho flight đi. Kì còn tại bóng bay ưu xa hạ cam đi. Bị bố ấy bị bố nơi ở rộp ọt miền sang. Bị bố nơi chân ọt miền brain group ra. Nhưng chân à tùm lấy. À tùm lấy brain chai. Vì ọt cho thao tê bóng phổn. Vì nơi xa mạ mát ở đây. Vì ọt cho thao tê. Nâng xong chùm hiếp á, rừng lán á, nhầm chong phép á nâng. Bật tốt mà tiết. Châu đó rừng mùi tiết kẻ hàng renewable energy. Renewable energy. Rứ có prao piết tam phía xa khmai tha tham mà bôl bài tòng. Sắp ngay đi, dừng mưu khơi bị phục lộp. Nè, sau ngày đi dân mơ khơi bị phục lộp. Kê miên bật chung ông ca giá hạ chia chết. Kê miên sắp sai sắp gốc. Tham ở bộ bài tòng. Xâm nua xua tha ta tham ở bộ bài tòng. Khai tới chia tham ở bộ xâm rạp bằng bẹ. Bàn hai rồi nợ. Ta renewable energy. Ta tham ở bộ ạ kì xe ni cam rạc mây. Tham ở bộ ạ kì xe ni vê ri ạ kì xe ni. Tham ở bộ vê yô ạ kì xe ni. Khá lai tư chia bộ phúc tham ở bộ ạ bưng bẹ bàn hai rửa nợ. Chìm lai thả ọt đấy. Tô bay bị phúc lộp bàn dây ẩm pi tham ở bộ bài tòng. Giang khlang khla. Bọn tay tham ở bộ bài tóng. Ất toàn bưng bẹt bàn đi. Nó. Nó. Renewable energy tham ở bộ đại ách cát làng vinh đòi thoa mà chiết. Đòi khuôn ai ấy đứng. Ất bưng bẹt bàn đi. Nơi khăn ông bị phục lúc Ất toàn ai bưng bẹt tham ở bộ nâng bàn đi. EV có bưng mặt bàn. À là kì xe ni bưng ở đặc sấy có đặc bàn.
nè bưng ở cao thân lấy cao hoạt bàn này nè solar energy nè cam rẻ smay rẻ tết bưng hoạt bàn bưng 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 bẻ hoạt bàn về vô ở kia này còn ha bằng ca ở kia này bưng hoạt bàn về ri ở kia này tất bằng ca ở kia này bưng hoạt bàn mạch bàn bưng mình bàn bật tê đại miên u xạ cắm thôn thương nguồn đại miên u xạ cắm thôn thương nguồn ọt ạch bưng energy ở năng bàn đấy ọt miên đấy khi ông cần ao thì họ rung chạm Boeing ọt ạch bưng lơ renewable energy năng bàn đấy rung chạm McDonnell Douglas Lockheed Martin Raytheon Microsoft Apple ở miền bằng bẹt bàn này. Không miền ổ xa cam thôn thôn na thông thông ai bằng lơ renewable energy bàn này. Ở bàn. Bị bố sẽ cái đây trời ca này tham ở bộ rồi bỏ ổ xa cam. Cái trời ca sustainable energy. Bài chế bây giờ không ai tha bộ phúc tham ở bộ đại vì ở stơ. Vì ở stơ. Vì ở rô khê rô khá. Hai vì miên tầm lái cua xóm nâng bà. Thôi mà đá đấy bọn phá ôn. Đã tiền sô la mùi nơi lơ tổ bố tè hay. Mùi mẹt mùi ấy à nâng vì ở đấy đấy. Cần bầm phlứ. Rước mùi xa mẹt ta. Chạy con mơ lên tình tuyết. Ở đấy đấy. Vẫn bà chăng ai. À kì xin ý nâng vì mò muôn. Ất miên toàn bà tế nà mùi bưng tờ lơ à là bọc năng bà này. Bà tế nơi ở rốc đôi đàn ở mạng đôi Norway ấy kì bưng bàn khá. Bàn tay nơi ta chia. Nơi ta chia. À fuel energy ở bàn. Trời ta prai fuel energy. Bí bố. Đôi nơi sọc khmai. Tình lúc về riêng kì xin ý chui khmai oi cục ấy. Ất. Tình lúc ở kì xin ý rồi bọc chân chùm nuôn bùm mùi bòn. Từ lúc về riêng cái này thật vài cháu. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Từ lúc về riêng cái này bảo mạng chỉ chương bằng mũi bọn từ lúc về riêng cái này. Nơi bà tế chân ọt miên tắc hồ. Hãy đi nửa mô ọt ọt phở lật phở lớn. Nhá. À sao sẽ thuần. À ứng ấy xâm đạch. Còn là dây hay khi nhóm đang khôi khát. Vì ọt miên. Nhá. Nhá. Sầm đạch những quạt trên này. Hàng trên tìm xa ấy dạng mệt. Mơ sao sẽ thôn chơi phép. Mơ sầm đạch đại chỗ những quạt trên này. Vay tầm lại hàng trên tìm xa đấy. Quạt vay tầm lại hàng trên tìm xa ấy. Né. Bà sân là chỉ về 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 khi nhóm về khôi khát nó sao sẽ thôn ai mà mơ nhóm thế ấy. Chào ai mà mơ ta thế ấy. Mà chào ai các bạn mà mơ ta. Rư môi có chọn ai ta block cháu. Ok. Sầm đại hôn sai nâng. Mọc vay tầm lại khi ông bàn. Có là chia tết sẽ nạ bỏ sầm đại hôn sai nâng. Sầm đại hôn sai nâng. À lâu sầm đại hôn sai nâng thư ai stock Apple là nghe. Thư ai stock Facebook là nghe bà nè. Thư ai stock Boeing cho bà này. Sâm đạch hôn xa anh ọt miên ạch thịp bố lơ. Mà tế. Hãy bà sâm đạch hôn xa anh ọt miên ạch thịp bố lơ. Sâm đạch hôn xa anh. Hà ư chêm sọc đê để chán. Xem chêm sọc nâng. Miên là sâm bái chật. Sâm đạch hôn xa anh miên nẹ. Mạ cái gì ở nhóm nà. Nhá. Chẳng nhóm xua. Nhóm xua chào anh mình. Chào anh cho anh nhóm. Block chào anh cho là dạng mệnh. Sô thuần. Block chào là hai thế còn mọi bạn vì bố và hơn chẳng tục có ban ca ấy đấy nó và bạn chưa chưa chơi nữa chưa chơi nữa mình chưa chưa chơi Facebook cái ao block hay block chào mùi ta cào chai ok ok họ mùi tiện lao đi rẽ xa nữa ok. À, à, cái tha
Chinese government are much more smarter than you. Bà sân này chỉ rõ thật bao chân về bà cái. Vì mình khóa biến đi. Hãy bảo vệ bà cái về mình chạy. Vì mình chạy chạy robot tìm xa robot hàm rích tài đi. Ok. Ok. Cái này phép này. Bà chân về bà cái về mình chạy bỏ. Bộ lục sẽ rây tài pra đi. Mạch bàn chân về mình bà cái. Chờ răn tìm xa bảo vệ. John Hawk về lộ mình đạch. Rốt phương về lộ mình đạch. Về rì ở kì xin ní. Bà mùi bọn về rì ở kì xin ní tờ vai chào. Đời sao ạp miên tắc hồ. Phở lứt ở kì xin ní ạp bàn. Ok. Ok. Hai mày tiệt. Hay mà ha sẽ thay pon lên nó sọc chân á. Vọt lôi đô la đấy à các ôn. Hãy đá khơi mà ha sẽ thay pon lên nó sọc chân á. Vọt lôi yuan đấy. Ok. Hãy ai chui pẹp. Pẹp ta với mà các ôn. Hãy chui pẹp ta với chứ. Miên sẽ thay pon lên nó cái vô lôi yuan mà vọt đấy. Đấy. À. Lão đi ai chọn tham mấy các bạn đó chẳng block chào mùi tất cả mọi xôi ok bộ hơn chọn bạn đó ba sân chỉ chân bị chặt sập phẩm bay máu trẻ co sang luôn này cho bị sai phẩm buồn bị mà pon phẩm buồn nói sai phẩm buồn máu chân mà pon phẩm buồn nói chặt sập phẩm mày có chân đọc sẽ ai xịp hiệp sai được cách áp bán mắt copy sai phẩm buôn mà ha sa phẩm bảy mà pon phẩm buôn nói sai phẩm buôn mà pon phẩm buôn nói ha sa phẩm bảy chân ngọt chiêng mồi liền nhá hai mắt vào bị ha sa phẩm bảy vì mà pon phẩm buôn nói ha sa phẩm bảy mà pon phẩm buôn nói học sập bảy mắt có là hàm hai mắt có mà pon phẩm buôn nói học sập bảy mà đòn mà pon phẩm buôn nói chết sập pi là hàm slap ở họp liền hay mấy con mà pon phẩm buôn nói chất sập pi mà pon phẩm buôn nói chất phẩm phân đây là hám chân tâm chụp là hám bị chất sập phẩm bấy tăng siêu phinh mau tạch xa nhé tăng siêu phinh mà chấm long vô sai từ cách tiếp xa nhé cà pít chấm ra ăn chiên kia sẽ mày Clinton hay mấy út mấy tiết nhé hay sắp ngay nè cả nền dây mấy nhé tình nút về đi ở kia sẽ đi bầm môi con thở vai trao nhé tình nút ở kia sẽ đi để ớt tầm nai ca nơi bà tê chân nó họp mơn cả lại ok rốt dân là bươn lươn nơi sọc chân cầm phong khát lôi họp sắp liên không mà khai mà khai ok bà liên dân hoa là cái bài pê căng ọt tầm nà ca đấy nè bà cái ấy dân hoa đập nẹ tầm nà xì vâng à chấm nó pi rồi cả ấy thư một toàn tranh phong à xê bầm buôn nói đọc bầm buôn thư một toàn tranh phong xây bà cái ấy bà cái chùm nuôn à năng bà cái phở lứt ai àm rích à năng bà cái ok công uất ba bà cái nè mất có bụi nè miên chân về mình vò lôi doan tới ok anh đang chắc á santo vơ bà cái sẽ ấy mới bà cái sẽ ấy u sa cam phở lịch nè về bỏ chân là lỡ sai thôn à đăng ấy nó không bị phục lô cả na kỳ cầm mong nè về đăng tới kỳ cầm mong nè bà tên á kỳ cầm mong cô rê khang thông nhá nè về tê sẽ cho thông thông để đạm mà nước bay pon tới bẩm phân pon nè kì cầm mong ao cô rê hàng tập bông thơ hay gian đề kì chúc chắn nè chắn nè miền đài phở lực nè về à nè về tê sẽ cho à bay pon tới pram pon nè miền này ắt miền này khi mẹ nà kì chưa lên nè về chắn nè chắn sọc ngay cầm bông tay phở lực nè về tê sẽ cho nè sẽ mẹ khuôn ái nhé vô mà pra mình toàn cao phong ok mơ bà cài xây ở lấy là bà cài xây ở lấy rộp xa thamay mẹ lo tiết ở xa đạp
Sathani yên áp cả kì chốc pra hay chân tâm bạc cả chân tâm mình lòng xe kìa bạc bọc ở lâu sát chiếp đôi cháu lôi xe nhé khát ok bạc cài rồi nọp chân út tưởng bánh bạc cài rồi nọp bài đù chứ ra anh chuyên kì bật mên sọc ngay bạc cài rồi nọp bài đù chứ ra anh chuyên bạc cài rồi nọp American GPS bọn tay American chốc bánh bạc cài rồi nọp hai American trong bộ học cài rồi nọp American pra ai cái chuẩn chân nơi pra rọt chân ấy. Bánh cái chuối mùi tới thật lẽ xử cho mình ok chấm này à space ấy việc bánh tới hai về cho mà với nhé việc pra mà đoàn tiệt reusable rocket chân toàn chạy thơ phong chân toàn chạy thơ phong bạn đã uốt đi ok bạn ta uốt đi nếu về tục dân hoa là các bạn ngô là lao vậy nếu về tục dân hoa mà càng ăn mình các bạn ngô tiết đi vì pro flying and landing technology cái chiến đó là nó drone á American cái chiến đó drone để ai đặt sáng tại chạy drone chân toàn chạy phong công uốt công uốt không uống là sao? Cặp bàn hoa chân nó tăng bị chê pi là hốt đó chê xam sợ mùi lộ ạp đạch đi. Mình đã chê đọc bằng bơ mùi đi. Để cho anh production cho mùi Pakistan. Pakistan uống thả lụ ở Nigeria. Hay những Egypt delivery tâm bàn mà phê cường ấy, không cho lầm. Phan ca phở lết dân hoa mà rôi cường sở mẹ Pakistan mình toàn khổ phong. Mà anh say ô con chân liêng goodbye chân ông chân liêng goodbye mùi ok có mà anh say à nâng vì gì về đường ai và ca hả sọc ngay này ai và ca u sa hạ cam ai và ca American kỳ chúc trai lôi dây kỳ ao SpaceX kỳ ao Amazon cái ao trong hôn ai cái chuẩn phơ đã hay ok Sathani avaka on the rachet cái tục ai thẻ cho hôn cái chốc phá bố cái khát chân tâm lang tới cảo kia đi hay lang tới cảo kia đó chân trai lôi luôn anh đó à tay lưng là bươn lươn đăng thế chân uốt thảm miên à tay lưng là bươn lươn chúng ngay phải vay chiên kê không bị phập lộp mà bị ấy mà bị phải chia chuẩn phải chia chuẩn về tràn con tay phải chạy cả về chia rốt lương là bươn lươn lụa mình đặt tề lụa ban oi mà lấy gì lụa ban oi Indonesia lụa ban oi Thái Lan lụa ban oi Lào nhá miền Europe na tinh à tay lương chân đấy hay bọn phụ nạt đăng ấy lỡ vị say ạ dạ xe mà dân đặc trình chùn bá này dây ẩm pi ạ dạ xe mà dân đặc trình chùn nẹ thầm nà American miên đã buôn phê rồi đấy American miên đã buôn phê rồi đấy bọn tay ạ dạ xe mà dân đặc trình chùn tùm ninh American lệch mùi bị phụp lộp không miên phá lợi đại nà là ô chiêng American đấy không miên phá lợi đại nà là ô chiêng American hay khuyên phơi đại na đặc trình chun ban và sức tập hiệp đôi freight train America đấy American phơi trình đặc trình chun tổng ninh phơi đại lệ môi mà bị phục lộ nhá ok nhá chan tha kết số đấy goodbye nhá bỏ phone đặt đăng đi bọn phụ ôn lưu sâu tha chân nâng miên phơi đại về như ấy nhóm phép American phơi đại khay bọn phụ ôn đại thơ như rốt phương đập container đục nè bay cho anh bọn phụ ôn tử mưa sọc chân á bọn phụ ôn tử mưa sọc chân á đại miên railroad chân á phơi đại chân á rồi tay phương mà mà con á cái hàng và gón á nè vây gắn á bị ông lê thà vây gắn á nè
vegan muối đặt container 4 chọn đặt container thuộc lực này 4 chọn hay đặt á lấy đáy chân từ tua ba này cả lập lử vì bộ ấy vì bộ lấy đáy này thưa con là phía về on lấy đáy American chạp đám phần lịch từ 4 chân năm mà bọn bầm bầy hồi xam xa phì bọn này dây phí freight train industry American chọp lệnh môi bị phục lộ không miên bà tế na miên lấy đáy đập tùm nânh thôn thôn hay bà sức phía bởi American đi hỏi American cả đất trình chun Ayasma yên phá đáy chứ lưu tế sở cho nâng nẹ tập ná tập buôn phê rồi đi vì pro ấy vì pro America is a car driving nation vì pro bà tế America bạc lan nhưng chẳng bà chia chôn chi rột phương tập buôn phê rồi ok bọn tay tùm ninh xã rốt America ấy cát ấy lách chương thấp bốn cứ đất đòi phá đáy hỏi không miễn phá lợi đáy nà miễn bà sức tập hiếp khăn lăng đôi phá lợi đáy ảm rịch tê đáy là khơi nà đáy là khơi phá lợi đáy nà đáy kê ách đặt container đục khá nê bì cho anh đặt tê đáy là khơi nhé bỏ phòng đáy khơi nhé công tha lại đặt bày cho anh xã hạ rốt ảm rịch nhé phá lợi đáy đặt container buôn cho anh bỏ phòng buôn chuẩn đã lực này buôn chuẩn ok đã lực này buôn chuẩn ọt cả lạp đi nè đòi xa ấy đòi xa plug đáy kì mòm very strong railway system hay bà tọa mà tiết bóng bà ôn đăng ấy kì mình mến con tại đặc container đi kì hai tha multi modular system à vậy tới đại hai tha multi bát Canada ấy nó sắp đó riêng tam American technology nè đối chiếc trucking industry ở Canada không miên bà tế nè nè không miên bà tế nè miên bà bọn đặc trên chung container smart ở Canada đây Canada chụp lệch môi khẳng làn ốc nghi cả lắp lươn là hát toàn chất hai nơi bê là thuyết là các cọ bà nà cái đó có đặc bàn này và tế rô xì có thơ bàn bàn này bàn chia tùm ninh nơi tì krong Moscow nhé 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 bà khám yên bà giáo phá giả rí xô xa đây gốt bài nhé anh anh chàng nơi sọc chân nè tùm nánh chạy nên không sọc chắn ở toàn khổ phó American á, cổng thông thông từng ớ I want fresh I want á, tùm nánh sọc xa rập bơ thấy sạch seafood bà lai bà ca nế nế li bơ xuống đây goodbye nế sọc xa rập bơ hai kỳ pra multi-modular system miền này thả mạch miền này thả Amazon Amazon cái chọc vịt cái đạc trong tu cái mùi tu nâng vì rốt chỗ tầng trong container vì fit nâng trong container vì lạng rây rốt cơ bán vì tranh bì rây rốt vì rốt tư cập bốc cơ bào hóa vì tất đo bốc cơ bào hóa vì châu bốc cơ bào hóa áp bạc rưu ở phần này vì rút tranh bị buộc cặp bao hoa mau vì châu container vì lang cặp bao tật vì lang bị cặp bao tật mau vì lang lư plug đại vì tranh bị plug đại vì tranh bị container vì lang cặp bao hoa bàn cái pra modeler modeler nó cứ cái đặt tùm nính là không à tu tàu hay à tu tàu nó vì miền robotic system vậy cứ việc tới đó việc chôn trong container việc fit container việc admin sau và hao nghe nè nè việc admin sau và hao nghe việc fit hai à container nó cái ô đã lớn à tẹp lớn đó tới đó cái vùng phải cái tầm lẹ tới trong cái vùng phải bởi vì lái cái bao tắc mắc cái lớp đã lớn
rốt phlớng kế đặt máu vì tránh pi container tới vì lan vô lò bàn kế ọt bạch rư tùm nênh tê kế pra modular system chân ở toàn chạy bà tầm tờ bọc sang gặp bố chạy chiên chân nhé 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 ok Aaron Rea, so today, goodbye. Khơi đấy. Ất miên này nạ đăng tha xã rốt ẩm rích phá lợi đại kháng đặc tùm nânh chọp lệch mùi phụp lục ấy. Ất miên nạ đăng ấy. Từ mứa là freight train Ất miên nạ khăn chứ ẩm rích ấy. Cho chân. Chân ấy văn chai chai nên không phải tế chân ở toàn chai chai khổ phong. Công chờ lòng. Công ổn bê. Nè. Phải nè về nè. Phải nè về thông thông nè về xì vật. Bảm màn ngay nè. Còn bảm màn ngay nè. Rương Ukraine nè. Bọn bọn đăng ấy. Tẹt tuông rương bà nhà Ukraine nè. Krom hôn shipbuilders. Nơi cổ rê hàng tập ổn là vô chào sọc. Pì pru. Krom hôn. Chất ra. Khi em ọt chân ai bê chú lúc chú mùi bộ đề rửa chán này. Khi em blog cháu tỏ ọt. Facebook tỏ Facebook bẻ ta. Ọt ọt blog bán bản nhóm chốt blog. Hay bởi khi em chốt blog khi em tự YouTube. Khi em pra StreamYard program. Nẹ nà đây mình châu chất nhóm. Nhóm chốt. Ôn chanh. Khi em ọt chân ai bê chú mùi sát đề chán này. Chất ra khi em ọt chân ai bê chú mùi sát đề chán. Sát đề chán. Bè lục chui mà bán ấy, dương tới không phẳng to vai màu đó xuống đáy bài xuống đáy bài mình chơi mà bảo man có cho chào này ọt bà nhà nâng miên mà nước mơ chèm sọc nâng miên nẹ chôl chật mơ vì bố nâng miên nẹ nẹ chôl chật mà tệ bỏ chèm sọc sở má chức cái nạp bạp chi chuôn sở má chức con tốp sở má chức rệ chá trong ai tạc nhóm này dây ở bàn tràn ọt miên khi ông admin từ khọ chặt khọ tham cho mỗi mình buôn đập nè một hồ hương nhau mà ok à lớp bóng phụ mình mới chấn bật cái a yon hose phụng buôn đập phụng buôn mấy câu mình phổm tránh a yon hose phụng buôn nói đập phụng buôn tăng bị tốt sốt năm cái sắp mà đó là lớp nè ắt tránh nhỉ mau pi chầm lon kê mình ban nè mau pi chầm lon kê mình ban công uất nhé công uất hay rừng drone rừng drone chân uất rừng drone nè chân uất drone check American admin uất ấy sao American admin uất ấy sao nè drone American ở đây uất đấy ban ban này dây bị riêng con to với nhỉ kỹ thuật đo drone chọc nơi lên này việc tục dần họ bàn drone á chọc chọc lên này việc tục dần họ lang pin này việc tục dần họ hay ở lại này kỹ thuật drone chạy sang ngoài drone đại lý sai kỹ thuật drone tanker đặt sáng thì chạy ngoài drone hay kỹ ao drone đặt sáng thì chạy ngoài dần họ mình pi đám kỹ đặt sáng tam dồn hoa thì chạy ở drone chụp này dồn hoa chân vai mà phây á nè dồn hoa chân à dồn hoa đây chụp long pi Mỹ tới á nè dồn hoa đặt chỉnh chun thôn ngôn bắc chân vai mà phây dồn hoa nó được thọp tới sọc mai mà đong đặt vạ sang tới nè à dồn hoa vai mà phây nè nè chân về bậc ca tha yon ho nó ai chạy sang lừa cả bàn ao yon ho đầu tây con tay pel khơi video ở đây khơi chưa bài ở đây khơi chưa bài đây miền tây thả mid air refueling system nó never be shown in clear video miền tây thả mấy miền tây thả successful rate là bướn này chụp chơi không ca chạy sang lừa cả ọt mà rồi phê rồi đi khi ông khơi nhé bởi kể hai phiêu hạ diệt ra kể thơ chân
kì dọc à dọn hoa vai mà phê mà chanh phẩm mau y nè chanh phẩm mau y chăng tới hai miền nào các bạn ho chấm băng bị cào pi ấy thì thưa chạ sang tắt bàn tay video thọt bị chấm ngài ắt ao khơi à phẩm mau y nó bộ à phẩm mau y nó bộ châu là ngài dọn ho để chạ sang để đăng mà chứ à nên cái show show it's just a show a successful rate nè we are perfect we are perfect mẹn miền đây thà chân ọt chè chạ sang lừa cá hay chân chè bàn tay chung cao về là bột vô lấy chung cao về là bột chẳng hai bàn dùn hoa chân là đài hoa ngay đi nè dùn hoa chân là đài hoa ngay đi nè bóng phá ôn đăng mạch nơi sở mất chân kháng thấp ôn bàn chế chân thư cọc sập bạn này mất bị bố hạ dùn hoa chân bán chân về hoa hoa bàn chân ngay mà ông bì ấy bàn về hoa hoa bàn chân ngay mà ông bì à mid air refueling capacity về ọt vực មកអំពីអាបច្ចេកវិទ្យាក្នុងការចាក់សាំងលើអាកាសវាអត់បានជោគជ័យបន្តមកទៀតណា Submarine នាវាផ្ទុកយន្តហោះនាវាមុជទឹករបស់ចិនបងប្អូនដែលឃើញនាវាមុជទឹករបស់ចិនទៅអាហ្វ្រិកទេអត់បងប្អូនដែលឃើញនាវាមុជទឹករបស់ចិនចូលអាត្លង់តិចទេអត់បងប្អូនដែលឃើញនាវាមុជទឹករបស់ចិនចូលមហាសមុទ្រឥណ្ឌាហើយនៅទេអត់បងប្អូនឃើញនាវាមុជទឹករបស់ចិននៅតែតំបន់សមុទ្រជ្រោយកូរ៉េសមុទ្រខាងកើតនិងសមុទ្រចិនខាងត្បូងក្រៅពីហ្នឹងនាវាមុជទឹករបស់ចិនអត់ដែលឃើញទៅដល់មហាសមុទ្រឥណ្ឌាអត់ដែលឃើញចូលមហាសមុទ្រប៉ាស៊ីហ្វិកខាងត្បូងខាងជើងអត់ដែលឃើញចូលមហាសមុទ្រមេឌីតេរ៉ាណេអត់ដែលឃើញចូលសមុទ្រម៉ៅអូអាហ្វ្រិកាអត់ដែលឃើញមិនបាននាវាមួយទឹករបស់ចិនអត់ដែលឃើញទៅដល់ហ្នឹងពីព្រោះតែទៅដល់ហ្នឹងវិញទី1វងវិញទៅឆ្ងាយគេហៅអា deep sea operation ណាវាវងវិញទី2ណាភូមិរាទី2នាវាមួយទឹកចិនទៅឆ្ងាយវាដាច់ផោះភារវាអត់មាន logistic ខ្ញុំនិយាយត្រង់ខ្លាចវិញហើយវងវិញវិញយ៉ាងម៉េចចាំខ្ញុំប្រាប់មិនមែនវងវិញមកផ្ទះវិញអត់បានទេខ្ញុំនិយាយកុំឲ្យនិយាយហួសខ្ញុំចង់ប្រាប់របៀបវងវិញអ្នកខ្លះថាខ្ញុំនិយាយមើលងាយអីមកពីអត់យល់នេះវាមួយទឹកណាកាលណាទៅឆ្ងាយពេកវាត្រូវការស្បៀងអត់ទេហោះថាមុជមួយខែអញ្ចឹងទៅងើបឡើងទៅការស្បៀងនៅក្នុងនាវាមួយទឹកនោះវាមានកំណត់ស្បៀងណានាវាមួយទឹកវាមានអាម៉ាស៊ីនធ្វើទឹកសតផឹកប៉ុន្តែវាត្រូវការស្បៀងអញ្ចឹងវាត្រូវមានកំណត់ស្បៀងអញ្ចឹងដើម្បីកំណត់ស្បៀងអានាវាធម្មតាវាត្រូវទៅដល់កន្លែងហ្នឹងវាណាត់ជួបគ្នាអានាវាមួយទឹកវាងើបមកអានិវាមួយទឹកវាងើបមកអានិវាចិនទៅដល់គេផ្ទេស្បៀងដាក់និវាមួយទឹកហើយបើមានមនុស្សឈឺមនុស្សឈឺហ្នឹងគេសែងពីនិវាមួយទឹកមកចូលនិវាលើទឹកតែអាពីហ្នឹងជួនកាលវារស់គ្នាមិនឃើញវាមានផ្កាយរណបប៉ិនវារស់គ្នាមិនឃើញដាប់តាន់នេះវារស់គ្នាមិនឃើញហើយដើមបីវារស់គ្នាឃើញនឹងធ្វើម៉េចទេអានិវេមួយទឹកហ្នឹងវាត្រូវងើបឡើងនៅយូហើយវាដាក់អង់តែនវាបាញ់ signal ទៅ satellite វា transmit allocation វាទៅ satellite ហើយអា satellite ហ្នឹងត្រូវបាញ់ទៅអានិវេណាណាត្រូវបាញ់ទៅអាកប៉ាល់ដែលដឹកស្បៀងអាហារហ្នឹងអាកប៉ាល់ដែលដឹកស្បៀងអាហារហ្នឹងត្រូវទៅរកអានិវេមួយទឹកហ្នឹងដូច្នេះហើយនៅពេលវេលាដែលវា rendezvous គ្នាណាវាចំណាយពេលមកសន្ទុះដើម្បីវារកគ្នាឃើញហើយដល់ចំណាយពេលមកសន្ទុះវារកគ្នាឃើញដឹងមិនខ្ចេះនៅពេលដែលអា
À này về mỗi tắc nó bánh signal tới satellite. À satellite nó bánh signal tới ground station. À ground station nó bánh satellite, bánh signal tới này về lưu tắc. À này về lưu tắc chùm này phê tới chuộp. À này về mỗi tắc vì chùm này phê bảo mạng máu. Vì chùm này phê bảo mạng này tí. À bảo mạng máu bảo mạng này tí nó. À cây rồi nộp. Sư ca sầm ngát bảo hàm rích. Việc đăng tì tăng rồi bỏ này về mỗi tắc. Đó là việc đăng tì tăng nè về mùi tắc. À mà đây cắn kì bà chùn nè về mùi tắc có bạc xâm phô ăn kì nó. NATO về miền submarine, về miền UK submarine, về miền French submarine, về miền German submarine, về miền Norway submarine, về miền Switzerland submarine, về miền Sweden submarine. Kì bà chùn nè về mùi tắc kì tay tam rốt à nè về mùi tắc chân. Đó là kì rốt khơi nè về mùi tắc chân. Kì bà bình. Cái ping à, nó về một tạc chân. Tinh tong. Tinh tong. Tinh tong. Đó là nó về một tạc chân, về lưu sau tinh tong. Vì ở hiện chào ý. Vẫn việc đăng à. Việc đăng à. Chắc à, nó về một tạc bằng này tâu, về phép à. I know where you are. Wow, chứ tao. Nì sư xả ma. À, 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 nó về một tạc này tâu, hay nó về một tạc American, về phép à. Anh đăng thả anh chưa nè nào thì Wà chư tạo Nì chư nà lì. Anh đăng anh mau tư na mau na anh đăng anh. Tinh tong. Tinh tong. Đầu tinh tong tới anh về mùi tắc về thơ ấy cả. Cả là anh châu tới chết. Cả là anh mùi. Cái tinh tong. Tinh tong. Anh nghĩa tư sở mất Atlantic. Tinh tong. Tinh tong. Anh tới đó chết đi. Cái phép nè về mùi tắc đi ra nè. À tao hế mà đó chả nói. Tớ tưng phần nè chả nói phải đói phần nè. À nè về mùi tắc đi. Vì tớ tu ban bố đề miên. Tinh tong. Tinh tong. Chắc là chân thà ơi. Tinh tong chả anh bếch anh. Tớ lọc mà tè vinh. Cái ọt miên đinh ấy đi. Kể cả là tinh tong đó. Cái ping á. À sona signal việc banh tớ banh màu nữa. Nghe. Kì kè nè phèo ta anh đang ảnh mùi tay nà. Hay đó nè viên mùi tắc kì bà kè. Kì tờ nơi khá bái có hai nàn. Kì nơi kì đây thư kì bơ đây nông tắc tê ăn đây. Nghe chân nè mình đăng ấy. Nế mình đăng. À nàng hai nè viên mùi tắc. Mẹn tha ố ôi tầm miên nè viên mùi tắc nâng. Mẹn ôi tầm miên nè viên mùi tắc nâng. Chết ta lâu vậy nè. À nó cái hai blue sea nè. Cái hai blue sea mình đây thầm hãy. Cái hai tha. Cầm lăng. Tật chứ rư. It based on science. Ok. Nâng ở dồn phong. Mẹn thấu nè anh miên nè viêm paramano nè anh trẻ thơ ban nè. Nghe. Mẹn trẻ thơ ban nè. Hay kế kì miên bà bò ăn kì miên bạc phụ kì. American miền thư ca tại ai nè. Đôi bác chở bón chứ American dục nè về mùi tắc bấy. Tức đếch. Nơi khăn ông bát sở mất. Tức đếch nơi sở mất chân khẳng thủ bổng. Tức đếch nơi sở mất khẳng khả. Tức đếch nơi sở mất ảnh đìa. Cái đếch. Cái đếch. Hai khăn ông nè về mùi tắc American. Mà cường. Nó. Đại bà phết để kia ta ói đếch nữa. Khi mình hiền dây bất đê. Nhưng cả nó sáng sai tha à nâng kể hai tha Ohio class. Né. Nhưng cả nó sáng sai ấy nè. Nè. Xong tốt nó bảo phổn. Né. Nhưng cả nó sáng sai ấy nhưng hiện dây bất ấy. Né. À, bỏ lôi. Xuất sở đây. Goodbye. Né. Nhưng cả nó sáng sai tha à cả bà mùi tất. Bay cường bỏ American đã tới đây nơi ở gì nâng. Vì chìa prophet Ohio class. Bà hay lên là khi ông cần sáng say. Hay bà vì chìa Ohio class. Khi ông mà cường. Vì tục cầm chuối đọc bị đàm. Khi ông mà cường á. Khi ông là vì mùi tắc mà cường. Vì tục cầm chuối đọc bị đàm. Hãy cầm chuối nâng nhóm sáng say tha chia prophet Trident. Prophet
Prophet cầm chuột nhưng chưa prophet trai đần đại các bà viết parmano về nó đây nâng pacific nâng bay cường nhá đam bay ấy đam bay cana về đây cướp mau cướp khai cướp ngay về vơi mau gom vinh à mùi tiết tại đây mà ngay ngay về đây nâng nâng chung vinh chân nâng bay trùng về admin thứ ấy để về đây nâng nâng hay chấn ập đăng tham về nơi nào đấy bàn tay American ao đăng khai muốn này American ao đăng tha kỳ miên để về một tắc bỏ kế tắc đây nơi các bài chấn bay cường mách ban chia American thường chấn chỉ lược ti mũi ấy đại American ao chấn đăng vì đám American ao đăng vậy vậy bàn là khai muốn này khai với chữ cá này Sena thì cá này con top chương tắc American nơi nơi Hawaii hay nơi nơi Japan ban thưa trên này dây bạch chao này dây plot mọt tham miến cặp bơ bấy tại đây tạm tắc nè nòng tam ca vị phi ở bọn này ai kể tết kể tha American trong prap chân tha bà miến thủ rẽ nơi cài mìa chú mùi rô xí chân ở trời chí liệt ở cả tế cầm lăng American nơi chạm nơi cặp bơ American nơi nơi đây tạm tắc nè nòng chẳng kể ai chẳng nâng đăng thá kể miền cơ bơ bấy đầy tràm tắc nơi Pacific. Nha? Bà tam nhóm đăng đầy mùi nơi mà sầm một đỉnh đĩa, đầy mùi nơi cơ bài sầm một chân ngang bông, đầy mùi nơi sầm một chân khẳng khá. Cái đầy nó nông. Nha? Hãy mách ba nè American ai đăng, American trong phép thân nè. Tào hế, bà khi nhóm lưu vô lên nơi cài mía công phá đẹp đá ná. Bà sầm bòn nhóm á, công ai rung khan kế, bà rung khan kế, nhóm miền cơ bơ đầy tràm tắc. Hãy nhóm sang sai ra cái bơ nâng. Nó. Nó. Căn yên. Ngày này. Bà hãy đọc nẹ đấy. Nó. Vô ngày này. Đôi chỉ là mô hát đáy. Căn ạ. Hello, goodbye. Nó. Ta hello, goodbye. Nó. Ở to và. Ok. Nó. Đoàn chân tới. Nó. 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 Ô, ương sóc. Sóc cứ rốt sạch đầy sóc hay rốt sạch đầy châm ra hình. Nhá. À nâng chăng nà mê ta. Nhá. À nâng cứ chăng. Nhá. Đoàn chăng đó. Chất ra đăng ấy. American kì thư chết thôi mọt. Kì thôi mọt. Bạn chỉ nè ai kể tế ná. Kì tha mẹ nè. American về mẹ nè. Intentionally split. Mẹ nè ta intentionally. Mẹ nè ta. Cùng nít nó cứ chăng. Nhá. Chẳng à cái bơ bay nâng khi ông sang sai ta chia Ohio. Đấy, vì mình cầm chuối đọc bị đàm. Hay cầm chuối đọc bị đàm mà cường nâng, vì chia bởi phê trái đần. Nha? Hay bởi phê trái đần đọc bị đàm. Bà sân nó chia đọc bị đàm chẳng, hay vì đọc bị con nâng bấy. Nha? Đọc bị con nâng bấy vì xám sắp ở mũi đàm. 36 đám cứ group cron nâng prap chân tha công phát đẹp đá bởi phát đẹp đá ná 36 đám nâng cứ mình cầm lăng group cron nâng phẩm bạc đàn đầy chân ở thật lẽ sở mọt bàn nhưng phải ăn không chẳng. Bọn ta kê mình nghe chú lúc nha đi bọn bọn. Kê mình nghe chú lúc nha đi. Kê còn ta. Ôi cơ bơ ta đầy dìm. Xam sắp bởi môi đám cứ bạc sọc chân thay lạc nông sở mọt. Cứ bánh bạc sọc chân phía kháng cao chiên kháng bóng bạc thay lạc nông sở mọt bọn. Miền này thật tăng phí chú lúc rê. Rồi hốt đọc tôn đàn Việt Nam cứ bạc thay lạc nông sở mọt. Phí bố xam sắp bởi môi đám. Chia phở phê trái đánh nè, mình thông ở đây. Anh ấn cứ chia cầm chút đã ớt miên nè nà priếp bà nè. Bỏ rổ xí thông thông bánh bánh bèn. Thông thông bánh bánh sạch tên sang. Anh ấn tối tối chứ. Khân ông Ohio mà cướng đã bị nọp đàn. Đã chia nè viên mùi tắc thôn chân nàm bỏ hàm rịch. Anh ấn đôi sạch cơ bơ xo chứ nè. Đôi sạch cơ bơ xo chứ. Nha. Bạn ta kìm nghe chú lúc nha đi bọn bọn. Kìm nghe chú lúc nha đi. Mà hàm nát kìm nghe chú lúc nha đi. Kìm cần ta
cái hào checkmate checkmate miền đây thà cái run cả lá ốc đặt này cái này nhá anh đúng không anh đang tầm ná bị pop lốp mình chăng cái mình xuống này tê cái mình xuống này tê nè khai đọc mũi nè hãy xua thà po để miền đây này nè bọn phụ ôn tầm ơn Nikki ASEAN Review bọn phụ ôn chỉ nắm mơ lắm American trong này dây cho mũi chân American ở đại sai po để miền này bà American trong ao chân đăng hưởng ấy American ao Nikki review nạn dây Nikki review về chia xa po để miền tẹt sân nằm ở đây nơi sọc chập bòn American ở đại là này dây tê cả sai American tu tu American American upside bị chăng chân đề upside prap chân đề up ut ang prap chân đề vì pro ấy American cái mà ham nát cái ut ut đi cái ut ut đi nhá cái ao ấy à Nikki ASEAN review nè hay à Nikki ASEAN review nè chụp ảnh về bà cài về tha à tết sinh vào đây nè mến chế tết sinh vào đây bấm ra này vô bài về tê chẳng à ASEAN Nikki review nè nè ASEAN Nikki review nè cứ chia cả site ai cái chuẩn cứ chia tết sinh vào đây ai cái chuẩn sọt sạt hay à nó ngay ASEAN Nikki review chúng ta về sẽ xây bỏ để miền ẩm bị Campuchia dường à nó ngay vì chưa bỏ ọp mọt rồi bỏ American chúng này chân cái miền bỏ ọp mọt kì cứ The South China Morning Post nhá à The South China Morning Post cả nà này dây xây vì chưa bỏ ọp mọt rồi bỏ chân nhá chúng này chỉ bốn cái prai này vô bài tự chạy slow cái mình đang dây ấy đi nhá hai chùm này anh đi à cái prai bà bọn bà kịp xe nhá à nó không hay nè chàng ai mình thấy nè chết nên cái áo cái bơ kê tại đây nè các bài đầy dưỡng mày tiết ok mày tiết bà cái bơ kê tới cái bơ mũi pin đọc đàm cái bơ bấy xam sắp vào mũi đàm nhá chấm lại nè về một tập dưỡng ọt màu đỏ kê đi ta máu không về anh lâu à ta máu tinh tong nì hảo má nhá vò hừng cao sinh trên tàu nì I am happy to see you. Nhá. Nhá. À, bong cha cả. Nhóm mình thấm các bà hát pi đi. Nhóm các bà mà rồi. Nhá. Thư lưng ấy nhóm bong cha. Bong cha anh thư lưng ấy nhóm. Mà nút đại miên các bà chẳng. Bà nhà chẳng. Bong cha anh chọn ở nhóm smart trăng chứ mùi này nà. Né né bong chạy ai chong anh em smart trăng chứ mùi nè nè cry pia mày rích anh em chong tới smart trăng chứ mùi nè nè công tha lại cabal bà pi nơi à mày rích nhá kì châu chất mà nước cabal bà mà rồi kì châu chất mà nước miên bà nhà cabal bà mà rồi nè ok ok bong chạy bong chạy ai cho khi ông từ lưng bẹt cùng kia ai nè nè ông nhóm từ lưng ai nè nè ôi ập dồn sao ok khi nhóm mến cái bao pi đi khi nhóm cái bao mà rồi hay bà sân việc nhóm thư cái bao bàn pi rồi nhóm thư cái bao bàn pi rồi khi nhóm mến ngọp cả lai nè ông khi ông từ smart trang ai nè nè ឲ្យខ្ញុំទៅលុញព្រះគង្គាឲ្យអ្នកណាអ្នកណាចាំបាយខ្ញុំអ្នកណាថែទាំខ្ញុំអ្នកណាធានាសិទ្ធិសេរីភាពខ្ញុំអាមេរិកកាំងណាយល់នៅយល់នៅបងចែកកុំថាពីរបង
rồi bọn thử chăng thử ấy ấy miền bình nhà bọn chạy bọn ấp bình nhà nâng lưng bè cùng kia giờ lấy bọn chạy bọn chạy nó ấp vô tiết chẳng bàn bọn chạy nơi nông cái lại khóc bị nhầm mình nghe vậy đấy xin môn mình nghe đấy rương tài văn nó mình nghe đấy nè bọn chạy miền sệt bấm bật mọn nhau mà đòi dễ bán đây bọn chạy xong bay tay sợ say bè kê xa lưng nhóm bọn chạy anh đọ mình bàn phòng bọn chạy anh miền ông nà ấy mà ai mà bấm bật mọt nhau bán bọn chạy xong lành ok bọn chạy xong bay tay bè kê xa bọ bè lưng nhóm bọn chạy anh bà mình bàn phòng khơi nhé khơi nhóm khu của các bạn mà rồi nơi nè bọn trẻ anh bọn trẻ anh mà thưa anh nhầm cả mà phẩm bắt mọn cho mày cả nè ta bè kẻ xa bọc bè lưng khi ông bọn trẻ anh đọ bàn bọn nó bọn trẻ vô lời bọn nè ok vô lời bọn xùm lạnh nè bọn trẻ cho chết anh dê anh chẳng ập miên nè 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 vị phía ở bên trời ca kì cổ rốt bóng chạy nè vị phía trong ai kì chạy kì đăng ta ở bên trời ca ai kì cổ rốt bê tế bóng chạy anh nơi sức nông bị phục bó bóng chạy anh tử ok bóng nè bóng chạy ấp trăm bạch ấy tế nhé anh đang chẳng ok bóng dùm lành bong sầm lạnh ập vô xa nè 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 bong sầm lạnh ập vô xa mòn dễ khi nhom cái bàn pì nè khi nhom chọn bàn cái bàn mà rồi nè bong chạy chờ lắm bong chạy mà là khi nhom nó chọn lùn bẹt cùng kia ấy nè nè tê bong chạy bắt đầu vô bao lâu mấy mà bong chạy anh thắc khi nhom cái bàn pì nhóm miền các bà pi ấy nè các bà khi nhóm à miền các bà mùi ní các bà nhá và to mà tiên miền các bà po à nó pi à hai miền các bà xì lò các bà xì lò nó bảy nhá hai miền các bà chật các bà chật nó buồn nhá nhá à còn là rọp nữa nghe khi nhóm miền các bà lơ pi pi đã hay miền các bà đã khua miền các bà po đã phổ viên po tăng miền các bà xì lo sẽ mẹp bằng tô bằng tật ngút nâng miền các bà chất sẽ mẹp kịch khởi nhé khởi nhé các bà nhóm buồn bà đây nè nhớ lấy ế chả chạm bạch kịch tế của bà nhà nhóm chả là đấy bà nhà khi nhóm mến trong trường mô hồn áp bóng hiến hiến ở lôi mai khi nhóm tầng bà ấy. Nhá ở trong bài kịch đấy bọn kịch luôn ai nhé bọn kịch mấy kịch tới sạch cho bọn ấy nó bọn chạy kịch thì mấy thế đấy nhá chuyện này khi ông admin luôn pre bọn đấy nhé bọn đấy à, chạy than nên nấy đó bọn đấy ok than nhóm admin nạ kia mà khóa lượng khi ông ấy nhá bọn đấy than nhóm admin nạ kia mà mua bạc cách nhóm ấy than nhóm cứ than kì cổ rút như từ mình mau sở lãnh như từ mình mau kì mang his or her own business nhé nhé kì respect each other with dignity anh ấy than nhóm á bóng à hay than bóng than lớn nhà anh sẽ như bóng đó à anh chẳng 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 là riêng tầm ná đây bị phục lộ nâng khi ông châu mà đó là renewable energy nâng nè nè chắn khi ông thua xa ta nè miền các bà chỉ cuồng tiết bằng dôn khi ông thua xa ta chắn chắn khi ông xa chả nè hay chắn thua thưa chỉ vai nhom tiết nè bằng trai cả mình được slap cái ở đây đây ta si đây đây si chọc lăng cái đây riêng đây kịch
khi ở đây đây si thế mà nước đây si chia mà nước chân á chân mà nước slap cái ở đây đây si đây nhóm phải hấp đó Bill Gates cạo mông và mùi chỗ đây mà đọc dục nè ok nâng Bill Gates Warren Buffett cạo mông và mùi đây mà mình đọc dục ok Bezos cạo mông và mùi đây mà mình đọc dục ok nè Zuckerberg cạo mông và mùi đây mà mình đọc dục ok ắt miên là na cái đại si đầy tê nhá ắt miên nè nơi sập nhóm ắt đi nó bong nè ắt đi bật thiên nè thập đây cào mong bật bật ok chỗ đây mong đọc dục hai bê dục miên ca ai cái đạt tiệt nó bong nè ok năng chẳng ắt đi ắt đi ắt ắt ấy đi chọp ai sẽ đây mình coi nhóm cột dây chương mà mau ngay chọp à nhóm dây lên tích tôi chứ nhóm lê à lời nhóm có xong lê bóng phô này ồ con nó bóng phô bàn chỗ sẽ đạp nhóm nè bóng phô bàn chỗ sẽ đạp nhóm nè chẳng chạm chụp nên là bê cao nè chẳng xong bóng phô bàn sọc sợ bài nhóm xong chìm riêng xì chìm riêng lê thêm.